Amen. So, niko na furaha kuwaletea neno la Bwana katika kitabu cha Mavinda wa Kelĩ. Mavinda wa Kelĩ namba ya ĩthangũ nĩ 399. Mavinda wa Kelĩ, kuna mistari hapo Mungu ametupatia siku hii ya leo, na atatusaidia sana katika hiyo mistari. Katika hiyo mistari, kwa kifungu cha kwanza, kuanzia mũsoa wa mbee nginya mũsoa wa 13. Kuma mũsoa wa mbee nginya mũsoa wa 13. The Bible says this, Mavinda wa Kelĩ, Mavinda wa Kelĩ, kĩlungu kya mbee. Nitasoma, the Bible says, "Na Solomoni mwana wa Ndaviti ongeleka vinya ũsumbĩnĩ wake, na Yeova Ngai wake aĩ vamwe nake, na amũnenevya mũno. Na Solomoni aneena na Isilaeli yonthe, makavuteni ma ngili ngili na ma maana, na asili, na kĩla mũnene wĩ mbee ũsumbĩnĩ nthĩnĩ wa Isilaeli yonthe, atongoi ma nyũmba sya aaĩthe." Na ĩndĩ Solomoni e na ũmbano w'onthe aenda vandũ vatũlu vala vaĩ ku Ngiveoni, nũndũ kw'o kwaĩ ĩeema ya kũmbanĩa ya Ngai, yĩla Mose mũthũkũmi wa Ngai waseũvisye weũnĩ. And then verse 6, "Na Solomoni ambata kw'o kĩthembeonĩ kya ũthuku vala ve Yeova, kĩla kyaĩ ĩeemanĩ ya kũmbanĩa, na athemba nthembo ngili sya kũvĩvw'a ĩũlũ wakyo. Ũtukũ ũsu Ngai amumĩlĩla Solomoni, akĩmwĩa, 'Mbĩtya kĩla ũkwenda ngũnenge.' Na Solomoni asũngĩa, 'Ngai nũmwonetye ĩthe wakwa Ndaviti ũseo mwingĩ wĩ wendo, na nũndw'ĩkĩthĩtye mũsumbĩ vandũ vake. Yu, ame Yeova Ngai, watho waku ũla wamwathie Ndaviti ĩthe wakwa nũlũlũmĩlw'e.'" Praise the Lord. "Nũndũ nũndw'ĩkĩthĩtye mũsumbĩ wa ũko wa andũ ala maingĩvĩte ta kĩtoo kya nthĩ. Yu nenga ũĩ na ũmanyi, nĩ kana nũmaale na kũsyoka andũ aa mene, nũndũ nũũ ũtonya kũsilany'a andũ aa maku ala maingĩvĩte ũũ?" Na Ngai amwĩa Solomoni, "Nĩkwĩthĩwa ũndũ ũũ waĩ ngoonĩ yaku, na ndũnetya ũthwii, kana syĩndũ mbingĩ, kana ndaĩa, kana mathayũ ma ala makũmenaa, o na ndũnetya kwĩkala matukũ maingĩ, ĩndĩ weeyĩtĩsya ũĩ na kyaũ? Na ũmanyi, nĩ kana ũmasilany'e andũ makwa ala nakũtwie mũsumbĩ woo. Ũĩ na ũmanyi nĩwanengwa." Receive in Jesus' name. "Na nĩngũũnenga ũthwii na syĩndũ mbingĩ na ndaĩa ila asumbĩ ala maĩ mbee waku mataaĩthĩwa nasyo, o na kũtikethĩwa ĩtina waku ũla ũkeethĩwa na ta isu." Na ĩndĩ Solomoni atheea kuma vala vandũ vatũlu vaĩ Ngiveoni, kuma ngalĩ ya mbee ya ĩeema ya kũmbanĩa kũvika Yelusaleme, na asumbĩka Isilaeli. Asifiwe Yesu Kristo. Amen. Atukuzwe Yesu Kristo. Hapa kuna mfano mzuri ndani ya mtu ambaye anaitwa Solomoni. Na ningependa kusema kila mtu aliye hapa ni mũthemba wa Solomon. Maana tunaongoza watu wa Mungu, praise the Lord, katika boma yako, katika vikundi vyenyu, katika kanisa yetu, hata kule sokoni. Unatangamana na watu wa aina aina, na unategemewa na wengine katika njia moja au gani au nyingine. Praise the Lord. Na kwa hivyo umehitajika mara kwa mara utumie hekima, wĩthĩwe na ũmanyi kwondũ wa kwĩkalany'a na andũ, kwondũ wa kũsilany'a na andũ, kĩla mũndũ vaa kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ avwaa Solomoni. Atewe Yeova. Na yu kĩlĩlo kya ũmũnthĩ nĩ kwĩkũlya kyaũ kĩla kyatumie Solomoni avikĩa vala wavikie, nginya Yeova amwĩa, "Ethĩwa nĩ ũĩ ũkwenda, nĩngũũnenga. Ethĩwa nĩ ũmanyi ũkwenda, nĩngwĩka ata? Nĩngũũnenga. Hata zaidi ya hayo, nitakuongelela. Amaitha maku nitawaangamiza. Matukũ maku nĩmakethĩwa maingĩ. Ũthwii nĩngũkwongeleela, atewe Yeova, na vatikethĩwa ũngĩ ũilye taku kuma yu ona kũvika tene na tene. Hata iwe Yeova. Hapo alipofika, alifikishwa aje? Ili Mungu aweze kutuokoa na kutuinua, hata iwe Yeova. Kuna tumejimix sana katika wakati huu, na naelewa mbona kujimix ni kwingi. Maana tunaona kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, kwĩyĩima kũka kwa mũndũ ũla ũkwenda kwĩka nesa. Kwĩyĩima kũka kwa mũndũ ũla wenda kyaũ? Kwĩka nesa. Wenda kwĩka nesa nĩ lazima wĩke ata? Wĩyĩime. Na manya ndũkwĩyĩka nesa, wĩka andũ kyaũ? Nesa. Wenda ũsilany'a katĩ nĩ kenda kwĩthwa na mũuo, no mũvaka ũthelelwe. Wenda ũsilany'a katĩ katĩ wa andũ maemanĩtwe, no mũvaka wĩke ata? Ũthelelwe. Ona syananĩ syaku, tũkĩambĩa kĩvotho kĩĩ twamba ũweta ĩũlũ wa syana. Ũndũ syana imwe syendaa iendwa nĩ asyai moo, na ala mendwa mũno nĩ tamo mekasya asyai kyaũ? Mbee. Ũkesa kwĩthĩa asyai maisilany'a makwani mena wendeesyo kwa andũ ala mavoa ta mena mbesa. Mũsyai ũla ũnũkwenda kũsilany'a katĩ, nũtonya ũrisk kũtiwa syana syake syonthe. Na mũsyai ũsu ndwaĩwe tondũ ũtiawa, nũndũ kĩla mũndũ, andũ kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, nĩmokĩa kũka kwona mama. Ti ngelekany'o nzeo, nũndũ nĩmokĩa drama. Nake mama nũkũmena kũsilany'a katĩ, kwendeesya katĩ wa andũ aa onthe, nĩ kana ndakongelele kyaũ? Drama. Kũu mama no ethwe e vaa katĩ katĩ wa andũ, ayĩw'a nzaa. E vaa katĩ katĩ wa andũ, kwanza ena kĩko kingĩ. Nĩ kya ngũa nũndũ ndavw'ĩkya. Ona nĩ kya mwĩĩ nũndũ wa maũndũ ala onthe makwataa andũ. Nũndũ nake nũkwenda kũũngama kyaũ? Katĩ. Lakini andũ make matonyeka amwe mena makosokoso, mena mawendi me kĩvathũkany'o. What do we do? My friends, what do we do? Ũndũ nĩvekwoneka vala ve ũthũku mwingĩ ta vo ve mbesa, na i mbesa isikwendeka na andũ. My friends, what do we do? I think we should follow the example of mũndũ ũsu wĩtawa Solomoni, atewe Yeova. So again, let us review. Ũndũ ũla watumie Solomoni avika nĩ mũndũ wa kũnengwa moathimo aa manene vetoo ĩ kyaũ? Kĩla kyatumie Solomoni ona ĩtina wa kwĩkala kavaa nĩmanthe ũĩ na ũmanyi wa kũtongoesya andũ ma Ngai nĩ kyaũ? How can I compare myself to mũndũ ũsu wĩtawa Solomoni? And there are a number of things I want to share with you. Ũndũ wa mbee nĩ kwĩthĩwa Solomoni aĩ wa ũko wa Ndaviti, atewe Yeova. Na Ngai already nĩwanengete Ndaviti kwĩthwa e kyaũ? E mũtongoi. Na akamwatha ũsumbĩ wa tene na kyaũ? Na tene. Kwa hivyo alipojitambulisha na Daudi, amejiweka katika ile line ya kubarikiwa. Asifiwe Yesu Kristo. Ile line ya nini? Ya kubarikiwa. Na zaidi ya hayo, ũndũ wa kelĩ, yu nĩwatw'ĩka mũsumbĩ. Kote yu ũtongoesye, kũvechenga, atewe Yeova. Na ĩwatwawa ĩ, na ĩwaitava ĩ, na nĩmwasyaa syana ĩ, nĩndĩ ũsyathũkĩa. Kote ũmĩanĩsya na ĩtumĩla yĩu. Na ũyũmĩanĩsya na syana syĩva, isu nũndũ wasyathũkĩa kũkĩta ũthũkĩa. Kweli ama uongo? Ĩĩ. Na kana nona mwĩkĩakĩania mũno mũyĩana na yu watia mũsyĩ wĩkala ata? Na ona wotia mũsyĩ na vathũka o mũndũ wĩva ũngĩ, na kekala na syana syao syaku tũtesĩ kana nĩkasũvĩka. Of course, aũme maitũ nĩkwokya nĩ aũme atangĩĩe, asifiwe Yesu Kristo. Kwani tũkũmĩanĩsya kũna mavata meva asu? Tumefika, hakuna njia ya kuondoka. Jambo la tatu, tunamwona Solomoni nĩ mũndũ wĩsĩ community participation. Wasya verse 3, verse 2, na Solomoni aneena na Isilaeli yonthe, makavuteni ma ngili na ngili, na ma maana, na asili, na kĩla mũnene wĩ mbee ũsumbĩnĩ nthĩnĩ wa Isilaeli yonthe, atongoi ma nyũmba sya aaĩthe, ataĩwe Yeova. Yani, ethwa ve mũndũ kweli ũtendia kwĩtya ũĩ na ũmanyi, nĩ mũndũ ũneenanasya na andũ. Ũneenanasya na andũ, makaea ngewa, makakũlany'a, "Ĩndĩ nĩ kyaũ kĩendee? Ĩndĩ nĩ kyaũ kĩendee? Ũndũ ũũ tũsila ata?" Mũndũ wĩna ngoo ya andũ, mwishowe, ndalea kwasya, "Nĩngwenda ũĩ na kyaũ? Na ũmanyi." Public participation is supposed to bring all problems to you. All problems to you. Na wambĩa tene, nĩsĩ Ruto anosie ambĩa kwasya, ĩla andũ onthe mo strike na mo demonstrate ya, ĩsu the public participation. No nĩ public participation. Aitie mũswada kũya mbunge wa koti wingĩ vĩtũu. Atewe Yeova. Lakini sũanĩa ethwa nĩwambĩĩe kuma tene kwĩka public kyaũ, participation. Akĩmanyana na andũ, ĩndĩ mwenda ata, ĩndĩ mwona ata, na makĩa ngewa ũndũ we ũkwenda. Praise the Lord. Methwa mavikie compromise tene. Kĩthito kyonthe kĩu kya kwĩw'anĩthya andũ, nũndũ nĩnĩsĩ mbesa nĩsyĩkũ exchangewa. Kĩthito kyonthe kya kũparticipate andũ yu twĩ, nĩ kenda kĩndũ kĩu kĩvĩtũke, ethwa nĩkyalikile katenange, ona na andũ mathimba na tũstress tũu twingĩvĩto. Atewe Yeova. Ukweli, uongo? Kwa hivyo mũndũ wa mũthemba ũsu ndalea kwĩtya ũĩ na ũmanyi, nũndũ nĩwamanya mavata nĩmokaa. What do I need to do nĩ kenda mavata mavike kwĩanĩwa? Atewe Yeova. Ona ũndũ wa kana ngona wa Solomoni nĩ kana Solomoni kweli nũkwenda kũmũthũkũma Ngai. Ũndũ ũũ w'onthe nĩ kenda avike kwĩanĩsya kwenda kwaũ kwa Ngai. Wasisya verse 7, Yeova amumĩla Solomoni, amwĩie, "Mbĩtya kĩla ũkwenda, ngaũnenge." Verse 8, na Solomoni asũngĩa Ngai, "Nũmwonetye ĩthe wakwa Ndaviti ũseo mwingĩ wĩ wendo, na nũndw'ĩkĩthĩtye mũsumbĩ vandũ vake. Yu ame Yeova, watho waku ũla wamwathie David, ĩthe wakwa, watho ũsu nũlũlũmĩĩlw'e, nũndũ nũndw'ĩkĩthĩtye mũsumbĩ wa ũko wa andũ ala maingĩvĩte ta kĩtoo kya kyaũ kya nthĩ." Yani, kwenda kwa Yeova nthĩnĩ wa Ndaviti nĩ kwenda kwa Yeova kwondũ andũ ma mbaĩ ya kyaũ ya Isilaeli. Mũndũ ũsu nũkwenda kwĩanĩsya kweli, ndalea kwĩtya ũĩ na kyaũ na ũmanyi. Kwa ndavye, kwa ndavye, kwa ndavye, mũndũ kweli ũkwenda kwĩanĩsya kwenda kwa Ngai ndũanĩ, mũndũ kweli ũkwenda kwĩanĩsya kwenda kwa Ngai ĩkanisanĩ kana kĩkundinĩ, mũndũ wa w'oki ũkwenda kwĩanĩsya kwenda kwa Ngai syananĩ syake. Kwa ndavye, inyw'ĩ nĩmwĩthĩwa mwĩsĩ, ona kũni inyw'ĩ mwaka no mwĩthĩwe mwĩsĩ, ome no nĩmo maleaa kũmanya kana makolwa, kana makolanĩlw'a. Ngai ena mũvango kwondũ wa kana, kĩla kana kaku. Kwamba ũsũanĩa kyu kana Ngai ena mũvango kwondũ wa kĩla kana kaku. Na mũndũ ũkwenda kĩla kana kavuke, kavikie kwenda kwaũ kwa Ngai, ndena saa sya kwĩkũlĩlya, "Nyie nĩngwenda, nyie nĩngwenda, nyie nĩngwenda." Amanthaa kwondũ wa kana keva. Na nĩngwona Solomoni nĩwendaa kũmwendeesya Ngai nthĩnĩ wa kũtongosya andũ ma Isilaeli, nũndũ Yeova enda ũmamanthĩa mũĩthi mũseo. Asifiwe Yesu Kristo. Enda ũmamanthĩa mũĩthi kyaũ mũseo. Na njĩsĩ mboyanĩ sya kũvoya ata? Inyw'ĩ mwĩ kavaa mũno ũndũ mwĩ kũu mashambanĩ. O ũndũ twaendeea na taoni, maũndũ amwe nĩmolaa, na kĩla mũndũ aisũanĩa moseo ala make kyaũ mwene. Ĩndĩ we nĩwaminĩaa kana Yeova no kũtũmĩa kwondũ wa kũathima syana sya mũmaitha waku? 'Cause God can do it. By the way, I think you are where you are for God's purposes in your life. Kwondũ ala mena mũuo na kwondũ ala mena ũthũ nao naku, ataiwe Yeova. Asifiwe Yesu Kristo. Na Yeova ena kwenda kwake kwondũ wa andũ aa meva onthe, ona kwa mwĩĩtu ũla wasyaie mũsyĩ. Yuko na mpango na yeye. Ona kwondũ wa mũmaitha waku ũla ũkũmenete mũno. Yuko na mpango na yeye. Kwa hivyo, are you willing to be used of God for those mipangos? Anwĩsĩ mũndũ wa mũthemba ũsu ndalea kwĩtya ũĩ na kyaũ na ũmanyi. Asifiwe Yesu Kristo. Anwĩsĩ maũndũ asu ana me vata mũno kwitũ. Kana nĩtũngelele kana nĩ woko wa Ndaviti ũla wele ũtongosya Isilaeli yonthe. Tyo w'o ĩndĩ? Ti ũnyuvi wa Yeova kana Ndaviti atw'ĩke mũsumbĩ. Aya, ũsumbĩ wake wendete na kyaũ na tene. Kwa hivyo, vate ndĩi nĩ kenda aendesye legacy ĩno, ndalea kwenda ũĩ na kyaũ na ũmanyi. Namba 2, nĩwatongoesya. Vaichenga. Na yu wĩtongoesya andũ makwalĩle moko kana maũsyaĩĩsye mũthenya na kyaũ na ũtukũ. Vate ndĩi mũndũ kwenda kũtongoesya nesa ndalea kwĩtya ũĩ na kyaũ na ũmanyi. Ataiwe Yeova. Amen. Amen. Mũndũ 3 ũkwenda kũmũthũkũma Ngai. Mũndũ ũkwenda kũmũthũkũma Ngai. Number 3 actually nĩ mũndũ ũnũ participate na andũ. Mũndũ ũtindanasya na kyaũ na andũ. Mũndũ wĩw'aa mavata ma kyaũ ma andũ. Mũndũ wĩaa ngewa na kyaũ na andũ. Na wĩna ngoo ya kwenda kũmatethya. Kana ũndũ wa kana, mũndũ kwenda kwĩanĩsya kwenda kwa Ngai mathayũnĩ ma andũ meva asu, mũndũ ũsu ndalea kwĩtya ũĩ na kyaũ na ũmanyi. Kĩĩ nĩmũtavya nũndũ nĩnĩsĩ mwĩ iveti, na mwĩ na syana, mwĩ asyai ma andũ, na mwĩ na atũi, na mwĩ na ũthũkũmi makanisanĩ. Nĩnĩsĩ kana inyw'ĩ mwĩ na mothũkũmi o na ndũanĩ, nĩmũũngamĩe makundi mavw'a meana ũndũ ũna, ala me sokonĩ na ala me kũu taoni. Maũndũ asu onthe nĩnĩsĩ nĩmũkwatĩĩe. My friends, katika jina la Yesu Kristo. Ethwa wa w'o ki nũkwenda kwĩanĩsya syĩndũ ii syonthe, atewe Yeova. Endeea kwĩtya ũĩ na kyaũ? Na ũmanyi. Na ukihisi umepunguka, maana kupunguka kunafikanga. Ĩvuku ya James chapter 1 verse 5, maandĩko ma Ngai masya, ũla ũte na ũĩ nĩ etye kuma kwa Ngai. Na Ngai nũnenganae ũĩ ũsu na ũlau mwingĩ mũno. Asifiwe Yesu Kristo. That is if that is what is truly in your heart. The problem comes here. Kwa andũ ala mona opportunity, ti opportunity ya kwaka, nĩ opportunity ya kwĩyaka. Mona opportunity, ti opportunity ya kũsũvĩa, nĩ opportunity ya kwĩsũvĩa. Na andũ asu nĩnĩsĩ nĩmũmesĩ. You see, the Bible says, ndũnambĩtya, na Ngai asya na verse 11, na Ngai amwĩa Solomoni, nĩkwĩthĩwa ũndũ ũũ waĩ ngoonĩ yaku. Ũndũ waĩle kwĩthĩwa wĩ ngoonĩ yaku, ya kwĩthwa wenda kwĩka nesa, atewe Yeova. Kwĩthĩwa ũndũ ũũ waĩ ngoonĩ yaku, nĩkwĩthĩwa, na ndũnetya ĩthukĩsye ũthwii, kana syĩndũ mbingĩ, kana ndaĩa, kana mathayũ ma ala makũmenaa, o na ndũnetya kwĩkala matukũ maingĩ, ĩndĩ weeyĩtĩsya ũĩ na ũmanyi. Let us evaluate together. Mboya sya matukũ aa ũndũ syĩthĩawa silye. Ũndũ we nĩwĩthukĩasya mboya. Nĩnĩsĩ nĩmũsiasya TV. Nĩnĩsĩ nĩmwĩthukĩasya letio. O na angĩ soko nĩnũkaa ngethĩa andũ maisya TikTok. Kwanza andũ ala yu methĩawa me TikTok, nda manengaa TikTok mbesa na andũ ma soko. O metele customer oke TikTok. Maũndũ asu onthe nĩmwĩthukĩasya. Tell me, mboya sya ĩvinda yĩĩ syĩmbwa silye ata? Maandĩko ma Ngai measya, ndũnetya ũthwii. Andũ mathĩtasya ũthwii. Ĩsu kweli nĩ mboya nzeo kweli kwa Yeova? Yaani ve andũ methĩawa matũĩe andũ mombanw'e nĩ kana mamatũmĩe kwĩmanthĩa kyaũ? Ũthwii. Eka namba ũmũsitwa. Kakelwa na ya vaa. Ĩso, ndisethwa nĩ ĩso kana nĩ ĩyoo. I think nĩ ĩso nĩkũnatangasiwe pastor ũmwe wa Mbooni ũnakwatiwe nĩ kũkwata tũmwana. Nani alisikia hiyo? Ulisikia? Nũndũ wa kũkwata tũvĩsĩ. Na yu nũnoviwe myaka 40. Kwa nũndũ ũvoo wilye. Ũndũ tũnaene, I think newa tũnae tũvĩsĩ tũna nĩta wananengiwe 10 kwondũ wa kala kamwana. 10 kwondũ wa kala kamwana. Na yu mũndũ ũsu nĩnĩmwĩsĩ. Nĩwavingĩte ĩkanisa vandũ vetawa Mũtitũnĩ. Na yĩ kanisa yaendaa iveti ngũũ, nĩwendaa kwĩ, nĩwaitũmĩaa mũno kwondũ wa mbesa syasyo na nũndũ wa mavata asu angĩ. Na nĩmalalamĩkaa mũno, athasya, ndekaa maũndũ kawaita. Kaĩ no wekanaa na kyaũ? Namo. Kaĩ nĩ mũsitũe. Kaĩ nĩ mũsitũe, momanye. Na mana ve kĩveti kyaĩwe mbesa sya mũũnda. Kyata mũũnda na akĩa, wekala asyo nyũmba. Nĩsyĩkwaa. Na watwaa vengi, ndũmanya ka ũkomasya ĩndĩ, ti wendi. Makakũyĩa, makakũyĩa, ti wendi. Kũu, eka nĩkale na kyaũ? Nasyo. Na akĩvovanya ũkĩtwa hotelinĩ kũthyũvĩa lunch, kũthyũvĩa lunch, kũthyũvĩa lunch, nginya asya mbesa isyĩkĩa ata? Nĩsyathelile. Amejipanga. Mũndũ ũsu ũthũkĩte ũu. Mũndũ ũsu ũthũkĩte ũu, avanga yu we nĩwatangĩwa. Nĩwonie ndeto ya Yeova. Na Yeova amwĩtĩte atw'ĩke pastor wa AIC. Na athi Ndũlũkũ. Amina Ndũlũkũ. Nĩwamina Ndũlũkũ na nda qualify. Ndaandĩkwa kũu kũla wĩsĩwe. Andĩkĩwe kũya Mbooni ũtesĩwe. Na yu ũseo wake wa kũandĩkwa nĩ AIC nũ? Nũndũ andũ nĩombanie ma kwĩka ũndũ ũkwenda kwĩka. Already andũ nĩmeka ata? Nĩombanie. Ĩndĩ wĩw'aa ata wũmbanĩtye ũthwii wa mũzee? Na ikwete ĩmwe uwe na ĩũlũngya. Yu mũndũ mũka aketha kĩla ũtaeka ata? Andũ ma ĩvinda yĩĩ maingĩ mavothaa na avothi nĩ moko wĩva? Ũsu. Aĩ, mathĩtasya ũthwii. Kyo mwĩw'aa? Kyo mwĩw'aa mathĩtye ũthwii? Aya, maandĩko ma Ngai masya, maimanthaa ndaĩa. Maimanthaa ndaĩa ma matukũ aa. Nitakuwa boss. Hata ũtw'ĩka chair lady. Hata ũtw'ĩka chairperson. Nĩngwenda ndaĩa sya this way or that way. Ĩthukĩsye, ona ndũnetya mathayũ ma ala makũmenaa. Kwa tell me, ĩla wĩw'a andũ mathasya, "Fire! Return fire! Angamiza maadui zangu." Na maivotha ũtukũ na mũthenya mwĩthukĩĩsye mwĩ inyw'onthe kana manye ninyw'ĩ mũũvothwa kana mũũvothewa. Pe kĩveti kyaemanawa na inya mũũme, inya mũũme athaithaa Catholic. Na nĩsĩte tũmanthaa andũ ma Catholic tũmavua o itumini syonthe. Na yu, ũũ athaithaa makanisa aa ma kĩveva. Kũu anetaa pastor wake. Na makoka, pastor wĩna ngalĩ nene mũno. Akoka kwake makethwa na kesha kĩla Wakatatũ wĩoo kwake. Paa saa 8 sya kyakya. Mboya sya nyũmba syathela. Yu mayambĩa ũvoya vunza. Na andũ makomete. Andũ makamũkaa mayĩw'a, "Shindwe! Shindwe! Fire! Fire!" Na yu ninywe mũkwĩw'a fire. "Angamiza maadui zangu." Yu ato inywe ala angĩ nao. Kandavie. Ĩndĩ asu mavoyaa mboya syĩva? Na onthe maivoya mboya isu, vai mũndũ ũnũvoya ũĩ na kyaũ? Nũmanyi. Praise the Lord. Ona mavoya kwĩkala matukũ meva? Maingĩ. Na kyu nĩnĩsĩ, ona amwe me vaa nĩmamavoyaa, nĩ kana wĩkale tene na kyaũ? Na tene. Nimepinga kifo. Sitakufa. Mĩthenya yakwa nĩ 70. Yesũ nĩwakwie katenange. Na ndatw'ĩka kana nĩ mũumane, nĩkwĩthĩwa nĩwakwie kyaũ? Katenange. Nĩko na kĩla kĩ vata nĩ ũvikĩe wĩa waku w'onthe wĩke ata? Wĩke. Na ũyĩka ata? Na wĩminũkĩlya. Do all of your work right now. Beyond that, vai ũndũ wĩva? Vai ũndũ ũngĩ. Andũ ma Ngai, tũikatw'ĩke andũ ma ĩvinda yĩĩ. Akyumwa tũkemanyĩsya ĩũlũ wa ũtheu. Na nĩngũmwĩsũva, kĩndũ kĩla kyonthe kĩtheu nĩ kĩndũ kĩvathĩtwe from things which are common, syĩndũ sya kawaita. Mũndũ ũla wĩvathanĩtye nĩ mũndũ wumĩte kwa maũndũ ma kyaũ? Ma kawaita. Lakini ve na ka mistake twĩkaa, tũmũkuaa Yeova to mũndũ wa kawaita. Tũkamwĩkaa ta mũndũ wa kyaũ? Kawaita. Tũkamũthũkũmaa ta kyaũ? Ta kawaita. Na tũthũlwa kana nĩwe mwĩai wa kyaũ? Wa eai. Na mũsumbĩ wa kyaũ? Wa asumbĩ. Tũendaa kwa Yeova ũndũ tũendaa kwa Ruto. Ũnĩ twona mũndũ wa kũtũ benefit ĩvindanĩ yĩva? Ĩĩ. Let me encourage you, don't treat Yeova kawaita. Tell your neighbor, Yeova ti wa kawaita. Hallelujah. Yeova ti wa kyaũ? Ti wa kawaita. Please, ũĩ na ũmanyi ũmanthwe. Na isu singĩ nĩ kwenda kwake eke ata? Eanĩsye. Mbona nĩwaisye ĩ, twambĩĩe ũmantha ũsumbĩ wa ĩtunĩ na kyaũ? Na ũlũngalu wake. Ti w'o ĩndĩ? Maũndũ ala angĩ onthe akeka ata? Si alisema hivyo? Kwani alidanganyana? Hakudanganyana. Tumwamini, yeye si mwongo. Asifiwe Yesu Kristo. Na nĩnamũsũva, eka kwĩmena nĩkwĩthwa wona wĩ mũselee. Matukũnĩ masakũ, ala motwaa ngalĩ mũno nĩ aka na ti aũme. Na ti aka akũũ, nĩ tũmũndũ tũũ tũnini. Nĩ tũmũndũ tũũ tũnini, ona ũndũ Grace ũtanĩte. Tũmũndũ tũũ tũnini. Tũtenga kwĩthwa twĩ na myaka 30, above 30s. Na makalĩ manene kona mũndũ mũkũũ ngakũlya ĩndĩ vaya mbee evona ata? Ũndũ kĩvĩlanĩ nũvotie nthĩnĩ. Kĩvĩlanĩ nũvotie nthĩnĩ, ona ndekwoneka. Ndekalĩ nthĩ nene vyũ, na ngona aũme anene maitwaa tũkalĩ tũũ tũnini. Ũketha ta ũsie vau mbee. Ta ũsie mbee. E weka. Na yu nasisya andũ asu mavinda amwe ngoo yakwa ĩkũlasya thĩia nye. Ayu aa motwaa ngalĩ ii. Ngama pastor ĩndĩ. Ũndũ ngama pastor, ngama pastor nĩ manena avuka. Asifiwe Yesu Kristo. Praise the Lord. Amen. Nĩvatonyeka amwe mekũlya nye ngamesya yakwa ta Yesu ĩndĩ. Ata iwe Yeova. Asu na ala momantha ũthwii. Na mena mapastor mo. Kwĩ ĩvinda nĩ thĩ tinye. Praise the Lord. But in the end, what matters is this. Ĩanĩsya wĩa wa Ngai vala kyaũ wĩ. Ũu mama ũla wĩ vaa kĩveti kĩkũũ, hebu timiza mapenzi ya Bwana katika hiyo boma. Fanya kama Bwana apendavyo, si kama watu wapendavyo. Fanya kama wewe ndani ya Yesu Kristo. Mũndũ mũka wĩ vaa, fanya kama wewe ndani ya Yesu Kristo. Na wĩkwatyo nũũ atatubariki mwishowe. Wĩkwatyo nũũ atatukumbuka mwishowe. Na walea kwĩkĩa, vate ndĩ kũũngama, ndũkaũngama. Walea kũmwetela, vate ndĩ kũũngama, ndũkeka ata? Ndũkaũngama. Na Ngai ndatũtethye mũno. Na Ngai ndatwĩw'ĩe tei mũno. Ve father watũnengie ũkũsĩ wa mũndũ mũka wamũthokeie ovisinĩ. Father ũmwe watavanasya na ĩũlũ wa mũndũ mũka wamũthokee ovisinĩ kwake, na mũndũ mũka amwĩa, "Pastor, ama father, ukituona tumevalia nguo nzuri hivi, ama tuko na gari nzuri hivi, ni kuwa tumeficha vidonda, hatungependa muone. Maana vidonda ni vingi. Na mathĩna asu tũmewĩa kĩwĩu. Neema ũthwii, amaitha maitũ kũkw'a, nĩvatonyeka nĩ maisha mathũku makĩtaa kũtũkenga na ngũa syoo nzeo. Na nĩsĩ ngũa ii ivithaa syĩndũ mbingĩ we. Ĩĩ. Malanga imavithawa nĩ ngũa syĩva? Andũ ĩsĩ avithĩte ngũa syĩva? Ona ĩla onaa mayĩvaka, amwe mayĩvaka mavithĩte kũkũnwa ngundi makũnĩtwe. Na athĩni kana avithe mũndũ ũsu ndũkoneke nĩ andũ. Are we together? Na katheka andũnĩ ta wendee kyaũ? Nzaindi ndaendee kyaũ? Ekai, ekai, ekai kwa ngoo mũkakũlya nyie ngomila ĩndĩ. You are ready, already in God's hands. Wĩ mokonĩ ma Yeova. Ona ndũnamba ũselewa. Ndũnamba ũvĩtũkwa. Ndũnamba ũthonokwa. Wĩ vala vaseo Yeova ũkwendete wĩ ĩvindanĩ yĩva? Ĩvindanĩ yĩĩ. Mbona no ũya? Mbona no ũthi wĩanĩ? Ate we Yeova. Mbona no wĩsaa nesa? Mathikonĩ tũnaĩ namo nĩ ĩso kana nĩ ĩtho. Vatha ainena athasya ngya syĩsaa malĩu onthe. Mathunya. Mavĩtaa na mavĩtaa asyo. Lakini mũthwii athĩwa mathunya ndũkatata ũkiita. La brown. Na avũthya ĩ brown mũno, athasya brown nĩ kĩndũ kĩvw'a ndaka. Asa kwĩtha andũ makũna moko mew'ĩte mũyo. Ũndũ ũmũnthĩ athwii nĩmekaa ta ĩmakwatwa. Na mwĩ makwatĩw'a. Praise the Lord. Awa wũki. Wasisya kana nĩwumalũkaa na kũkũ kwaku. Nũkavika soko. Ii, ve andũ mate kũu. Na bado nĩmekwĩwa mathi na kyao na mao. Mathĩwa nimekuandikia, usitembee kwa gari. Ni ndakitali. Isa Chris Kirubi apakwa na mtu maarufu kama yeye. Chris Kirubi alikuwa very wealthy, ana company ĩtawa Centum. Nthwii mũno, in tune of billions. Ũsu yaĩsaa kyaũ? Ũsu yaĩsaa kyaũ? Isyo. Ona itengange. Yaani, aetawa isyo sya ngili. Ici syongelwa ngili nĩkĩ nũndũ enda ũsyo wa sya ngili nũndũ wa kĩlasi. Ndĩkatw'ĩke nĩ isyo sya kawaita. Esyo wa ngili. Na ũla waete aimwĩva, nũndũ nĩweka ata? Na waete, lakini bado no isyo. Ona syoka mbakulinĩ ya white. Ona syĩkĩwe saani za kaule, bado no kyaũ. Atongela ona Blue Band. Kana mauta ma ũkanga ta ala mesa wa high school. Na nĩwe mũthwii. Na kauawa na cancer. Kumbe pesa haikumsaidia. Sisya na wone wendee nesa. Wasisya wone wendee nesa. Mbona wendee nesa we? Mbona no wendee nesa na kwĩsisye? Wone wĩsisya iki? Ĩsisye. Wone ũndũ wendee nesa. Swania ũndũ wanya mĩtumba kwaku. Kũte nzeo. Kũte ngũa. Praise the Lord. Wĩna vandũ wĩvingĩa ũkakoma. Asifiwe Yesu Kristo. Ii wamũka wĩna andũ makũvaa. Na ala angĩ meova. Meova. Nĩ mũthania chavati. Kũte kĩmũyo. Mwĩkũlany'a ũla wosa chavati watha kĩngĩ nũũ? Kũte kĩseo. Ve andũ mataĩ kyu. Asifiwe Yesu Kristo. Ũthi wa kaa mwana maitetania vau nza, kũte kĩseo nũndũ meva, meva. Asifiwe Yesu Kristo. Ii, ũyamũkĩa nĩ nyaku. Praise the Lord. Kũte ũseo. Kũkũtatwa wa Tanzania kana Uganda kana Nigeria, twakwĩta oga. Anything is possible in this world. Kana Western, who is there? Moke kũ, pai ũndũ. Akamba na andũ ma Western nĩmatumie ndũũ. Are we together? So, tũtũngĩe Ngai mũvea na kĩla twĩ nakyo ũmũnthĩ. Ana ma ona mathĩla ũthi kyumwa. Kwa kethya mũtũi waku. Ũkethya mũndũ naku, kethya mũndũ, kethya naku, ĩndĩ kethya mũndũ. Ve andũ mavangaa maithi kyaũ ĩkanisanĩ na matete kana nĩ Yeova ũmalũngĩtye, nĩwe ũtomenda. Nĩ Yeova ũteka ata? Ũtomenda. Mathasya nĩ kyumwa ndithi. Ũsu nĩ ũkombo. Ndikwenda ũtũmĩwa naĩ ta Makenzi ũndũ atũmĩe andũ kyaũ. Na kaĩ nĩ Yeova ũmalũngĩtye. Kena mekamũthaithe. Ĩndĩ we wĩva? Kote privilege, kote wendee nesa. Ate we Yeova. Ona andũ matha maiwa nza na nzwĩ no nzeũvye. Waisya nzwĩ syonthe ila syĩva. No mwendee. Ala wona mevakĩte, mesekete itambaa nĩ kwĩtha style sya maĩa, mathĩsĩ mathĩke style yĩva. Nĩ kwa wa style. Ona ngĩ mathĩkĩa weave. Kũtesi kwa style. Mathĩsĩ mekĩa rasita, kana mekĩa mosondo, kana mekĩa visi. O nethwa ĩ visi ũnekaile vandũ wetelesi ĩtha wĩ mũndũ ũngĩ wĩĩkĩe. Umalũkĩte, no one cares. Wĩna mambeste mũvothanĩa wivu. Hata iwe Yeova. Wĩna mambeste mũvothanĩa wivu na kyu nĩ kĩseo. You have a best friend. Na ndaũkĩĩa nĩ kwĩthwa wĩ kĩko. Akwĩtĩkĩlĩte o ũndũ ũvwaa. Hata iwe Yeova. Sũkote gift nene. Angĩ ndomwĩka nesa. Tuombe pamoja. Tunakushukuru kwa sababu neno la leo, Bwana, umetuhimiza ndani yako kuna wokovu mkubwa. Na wanaokutumaini wewe pekee, ukiwapa ũĩ na ũmanyi, wataweza kutekeleza mambo ili wakupendeze wewe pekee. Lakini kuna wale wamepitusha mahitaji yao mbele, wakataka utajiri, wakataka uongezewe siku nyingi, wakataka maadui zao wafe, wakajipenda sana, na katika njia hii wametumia watu wako vibaya, ambao kweli ni wa kutumiwa vibaya, maana hawajatii neno lako. Lakini hawa tulio hapa, Bwana, ni tumaini langu, ni watu ambao wamepatikana kwako. Mungu, nabariki kazi ulizowapatia katika jina la Yesu Kristo. Nabariki boma ulizowapatia katika jina la Yesu Kristo. Hivyo vikundi wanavyoenda, Bwana, na vibarikiwe in the name of Jesus Christ. Maana kupitia Yesu Kristo wamekuwa ukoo wa Daudi. Zaidi ya hayo, Bwana, umewainua na ukawapatia, Bwana, majukumu, na ni lazima wayatekeleze haya majukumu, na yabarikiwe in Jesus' name. Hawa ni watu ambao, Bwana, ni kule chini chini, grassroot movement, ambao wanapatana na wenzao, wanaongea na wenzao, wanashirikiana na wenzao, Bwana, hawajajikata kwa sababu ya majivuno. Tena zaidi ya hayo, Bwana, wako na nia ya kukutumikia katika kila njia na hali, ili watimize mapenzi yako katika watoto wao, vikundi vyao, hata na kanisani kwetu. Kwa hivyo, Bwana, nikiwaombea ũĩ na ũmanyi, hekima na ufahamu, ili waweze kutatua mahitaji na mambo ya watu wako. Mungu, sijapita, sijafanya uovu na sijafanya ubaya, nimefanya haki, nimefanya kweli. Kwa hivyo, wapatie hekima, manenge ũĩ, ame Yeova. Manenge ũĩ mekalany'e na syana syoo na aũme moo ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto meke nesa. Mongelele ũmanyi Yeova nĩ kana makatusa motwi ma w'o na ala maĩle mavindanĩ onthe. Na ĩndĩ ũndũnĩ ũsu w'onthe, Ngai wa ũlau w'onthe, mongelele ũthwii. Na ala onthe mamavĩngĩsaa, ewe mwene ĩka taku Ngai mũnene. O na syana syoo imatũve, o na makundi kũmalilikana, syathĩnĩ syoo maathime Ngai ũla wĩkaa syama nene. Hautawaondokea, hautawasahau, na Bwana utawakumbuka na kuwashika kwa mkono wako wa kuume. Bariki kila boma ambayo imewakilishwa hapa. Na Bwana, wakibarikiwa, najua wataendelea vizuri. Nimeombea vikundi vyao, familia zao na ndoa zao kunawiri wakati huu wa shida, kunawiri na kuendelea vizuri. Wanasema ni kugumu, lakini si hivyo kwa Wakristo wako, maana ni kugumu kwa wale ambao walio na tamaa. Sisi ndani yako Bwana tutosheke, maana wewe ni mwaminifu. Inuliwa na tukuzwa. Hebu tuangalie Bwana, already umetubariki. Tuangalie Bwana, already Bwana umetuzunguka kwa upendo wako. Hakuna aliye kama wewe. Inuliwa sasa na milele. Twaomba basi tukiamini katika jina la Yesu, tuseme amen. Amen. Si Mungu awabariki sana. Amen. Si mimi nimefika hapo. Kuna ũndũ mwingine? Hakuna. Thank you very much. God bless you.